Вчера произошло событие очередное, которое опять-таки не красит нашу государственность и очередной раз подставляет её под удар. Я надеюсь, что в данном случае наша власть и, в частности, правоохранительные органы дадут ответ нашим гражданам надлежащий, как они собираются дальше наводить порядок в этой стране, если останутся безнаказанными те, кто провоцировал ситуацию. Это первое. Второе. Я должен сказать, что, конечно же, нам надо понимать, что надо работать с оппозицией. Надо работать с ними, надо встречаться с ними, надо выслушивать их. Это в обязательном порядке, и формы такие есть, и были предложены президентом, но заигрывать с оппозицией ни в коем случае нельзя. Я считаю, вот это заигрывание с партией Аидгылара привело к тому, что расслабились товарищи. Ну, этот результат был виден налицо. Это второй момент. Третий момент, о котором бы я хотел сказать: надо власти активнее использовать эфир, в том числе и телевизионный. Вот две передачи, которые прошли по правоохранительной системе, по проблемам энергетики, по-моему, продемонстрировали всем тем, кто в состоянии понять и оценить, что происходит и что делается, что власть настроена на позитивную работу. Но мне кажется, тут есть один нюанс, который обязательно надо исправлять. Не ждать, пока оппозиция поднимет градус темы до небес, да, а самим активно выходить, вызывать оппонентов по тем вопросам, которые напрягают их и напрягают часть общества, по крайней мере, по их версии, приглашать их на телевидение. То есть, ну, хватит сидеть в засаде. Пора перейти в атаку, в хорошем смысле этого слова. Ну и самое главное, на мой взгляд, ну, это моё видение, почему вот так в последнее время шло по нарастающей нагнетание ситуации в парламенте, отдельными лидерами и так далее. Вы знаете, мне кажется, что первопричина, понимают ли это все те, кто нагнетал ситуацию, или нет, но в том, что пошла настоящая борьба с преступностью, с криминалом. И мне кажется, вот это самое главное, что подкидывает многих из оппонентов на некие действия, в том числе и противоправные, на нагнетание ситуации в стране общественно-политической в сторону её ухудшения. У меня такое чувство, потому что именно правоохранительная система — это та базовая система, в которой есть существенные успехи при всех проблемах, которые есть. Хотя бы то, что по тяжким и особо тяжким преступлениям сокращение практически в разы, то, что система правоохранительная стала оперативнее работать, да, в поисках тех, кто нарушает порядок, и последние примеры последних дней тому подтверждение. Мне кажется, это определённым образом напрягает тех, кто определённым образом повязан с криминалом. Я думаю, в этом одна из причин вот этого нагнетания. Но очень показательно, что столько нагнетали, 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 а в итоге собрали-то людей не так много. И, конечно, надо работать с молодёжью. Ответственность за поведение молодёжи, конечно, и она несёт. Это не дети 10-летние, 15-летние, да? Это уже взрослые люди, но несут те, кто их провоцировал. И я надеюсь, что эта ответственность для них наступит. Ну, другого варианта у нас просто нет. Есть такое чудесное сельскохозяйственное орудие — грабли. У него есть двоюродный брат — политические грабли. Вот то, что вчера происходило, это вот общение с политическими граблями. Надо же извлекать как-то уроки из прошлого, уроки из своих ошибок. Если вы не учитесь извлекать уроки, ну, вы никогда, ну, не сделаете ничего такого существенного, полезного для своей страны. Потому что если люди не владеют вот этим широким набором мирных политических способов борьбы, ну, которые в мире всё называется парламентскими, то они никогда ничего такого полезного и не создадут, понимаете? Я тоже глубоко возмущена тем, как обращались с инвалидами войны 30 сентября. Но, значит, отвечать вот таким методом, когда вчера ломали автобусы и так далее. Понимаете, вот как только ты выходишь за рамки цивилизованного пространства, ты тут же нарушаешь равновесие в обществе, ты тут же делаешь шаг назад. Особенно меня изумляет, что вот эти события почему-то всегда совершаются в момент, совершенно для этого не расположенный. Вот тогда, в мае 14 года, перед началом курортного сезона, такая была картинка, что вот в Абхазии всякие события. И сейчас перед Новым годом. Вот только несколько дней назад я разговаривала с туроператорами, они радовались, что столько россиян хотят приехать к нам на праздник. И вот опять эта картинка, что у нас неспокойно. Ну хотя бы, ну, как, ну, хотя бы вот об общих интересах страны можно подумать. Вот хотя бы даже вот такая элементарная вещь. Вот. То есть то, что вчера происходило, это уже вот, ну, честно говоря, вот осточертело. Нельзя все время вот такими методами. Это выступайте мирно, пишите, говорите, любой мирный митинг, ради бога, никто вам ничего не говорит. Вот, у вас есть все возможности, чтобы высказать свое мнение цивилизованно. Какую-то программу составьте, и тогда вы, может быть, выиграете следующие выборы. Для чего делать вот это все? Уже мы все это проходили, честно говоря, ну, уже скучно, господа. Вчера мы все пережили такое острое противостояние политическое. Я уже как-то говорила, что, в общем-то, идет этот процесс еще с 2004 года, со времен первых альтернативных выборов президента. И, к сожалению, вот борьба только приобретает еще больше антагонистический характер. И вчера общество очень было, мне кажется, фрустрировано тем уровнем, да, вот этого антагонизма. И с одной стороны эти автобусы, с другой стороны попытка их прорвать и так далее. То есть накал страстей был очень высоким. И это, честно говоря, уже сложно переносить обществу. Вот мне несколько человек сказали, что уже не хватает сил душевных вот так постоянно переживать за то, что Абхазия постоянно находится из-за вот этой остроты противостояния, из-за этой острой борьбы за власть, находится на грани, в общем-то, своего существования. Что я могу сказать? Конечно, альтернатива таким формам — это диалог. И здесь мы всегда, мне кажется, со всех сторон говорят, что все приверженцы этого диалога. Конечно, нужно искать более конструктивные формы, более эффективные формы этого диалога, чтобы это не были просто формальные встречи для экрана телевидения, чтобы это был разговор по существу. Но что касается именно вчерашнего дня, то мне кажется, что оппозиция с самого начала не была настроена на диалог. Меня поразили эти баннеры оскорбительного характера. Я такого еще не помню. Вот они много говорят о реформировании, о модернизации. Наверное, вот кто-то видит модернизацию политического процесса в том, чтобы мы, так сказать, наплевали на абхазские традиции взаимного уважения и вот таким образом оскорбительно, так сказать, относились к своему оппоненту. Как можно звать, так сказать, президента на диалог, просить его выйти на площадь на фоне таких оскорбительных баннеров? Мне кажется, это совершенно очевидно показывает, что у оппозиции настроя на диалог вчера, во всяком случае, не было. Меня, честно говоря, удивила резолюция митинга оппозиционного, потому что там противоречивые такие пункты. Если требовать отставки президента, тогда уже отдельно отставки премьер-министра и прокурора нет смысла требовать, да? И вот перенос выборов в связи с тем, что необходимо реформировать избирательную систему. Мы все, мне кажется, согласны. Раньше были многие, кто против, но со временем удалось убедить основных политиков в том, что Абхазия нуждается в реформировании избирательной системы. Необходимо переходить на мажоритарно-пропорциональную смешанную систему. Об этом мы знали уже давно. И у оппозиции прекрасные, так сказать, условия в парламенте, большинство там их сторонники. Надо было поставить этот вопрос, если желание было решить этот вопрос. гораздо раньше, чем после того, как официально уже объявлены сроки прохождения выборов. Такое ощущение, что настроя на решение этой проблемы нет, а было только желание использовать этот вопрос для обострения ситуации, что очень жаль, потому что на самом деле в этом вопросе очень многие политические силы, в том числе и противостоящие друг другу, я знаю, что президент сторонник реформы избирательной системы, Конституционная комиссия предложила смешанную систему выборов в парламент, и оппозиция этого хочет. Это могло бы стать такой площадкой очень конструктивного взаимодействия. Но мы упустили этот шанс. Очень жаль. Мы должны понимать, что мы один народ. И у нас самая главная задача всё-таки найти форму такого взаимодействия этого сложного политического организма, но он единый. Это должна быть единая такая система с переходом власти, со сменой элит и так далее. Но никто не должен воспринимать как катастрофу какое-то время, так сказать, пребывания не у власти, а в оппозиции. И вот нельзя в угоду политической вот такой борьбе за власть забывать об абхазских интересах. А мне кажется, самый главный абхазский интерес — это всё-таки единство по самым важным вопросам, какая-то договорённость относительно красных черт, которые мы не должны переходить, и это должен знать и президент, и оппозиция. И здесь необходимо находить консенсус, потому что вызовов очень много. И здесь, честно говоря, нам не до такой вот внутриполитической борьбы. Мы должны объединиться, потому что очень серьёзные процессы происходят вокруг. И здесь очень важно всё-таки найти тот язык, язык взаимодействия, язык диалога, язык глубокого изучения проблем, не только их обозначения, не только обвинений, но и поиска выхода. Расчёты здесь должны быть. Должны быть способы решения этих проблем, а не только «ты виноват», «нет, я не виноват» и так далее. Ҳа ҳаиԥш иҟоу амилаҭ ихәыҷу аибашьра хлымӡаахра иалҵыз ҳаҷкәынцәа бжаҩык анышә иахьамадоу ҳзымдыруа, азхаҵара аҳәынҭқарра дуӡӡақәа иреиҳау ианҳарҭа, иахьа иҳамоу ахымҩаԥгашьа аҩыза ҳмоур акәын. Аҳәоу еиқәымшәара иҳамаз 19-тәи ашәышықәсаан, ҳауаажәлар арыцҳара ду иҭазыргылаз амшын нырцә наҟ-ааҟ ҳшаны ҳанзырхаз, абри иахьа иҳамоу аҳәоу еиқәымшәара аҩыза ҳаман азыҳәан ауп убыс арыцҳара ду ҳзақәшәаз. Абри аҩыза ҳахьыр сҭахым сара быргк иаҳасабала. 20 шықәса ҵуеит абас аҳәынҭқарра ахадарахьы наҳақәԥаны анеира ҳаҿужьҭеи. Ари аҩыза ахныҟәгашьа аԥсуаа иаҳтәымызт, ҳара ҳцәа-ҳжьа иаламыз акоуп абри аҩыза ахымҩаԥгашьа. Ахаангьы ҳмилаҭ рҿы ҳабацәеи ҳабдуцәеи иҳаларарааӡахьаз пату еиқәҵарыла аицәажәара, ламысла ахныҟәгашьа ҳцәыӡуа иахьалагаз даара ҳгәы иалоуп. Аицәажәара аҳәынҭқарра аганахь, аҳәынҭқарра ахадараҿы иҟоугьы, аполитикатә партиақәеи абарҭ ахаԥшьгаратә еиҿкаарақәа иҟоуи, ҳа ҳаиԥш ихәыҷу аҳәынҭқарра милаҭ маҷ иааидтәаланы, еицәажәаны, ирыгу ирыбзоу еибыҳәаны, амилаҭ абас еиԥш иҟоу ацәырхьчароуп. Амрагыларахь ала ҳгәылацәа, ҳаӷацәа уахи-ҽни ацәашьы ашәеиқәаҵәа акәыршаны икыдҵаны ианырбылуа ҳахьӡала абас ахымҩаԥгара, абри зегь адунеи ахәаԥшуа, абри иашам ҳәа сгәы иаанагоит. Абри аинтернет ҳәа ак ҟалан, амца иагаша, иахәҭоугьы иахәҭамгьы анырҵо иалагеит. Ари адунеи ахьынӡанаӡааӡо иаԥхьоит, игәарҭоит. Аԥсуа дунеихаан иҟьымсар, ауаа ахьырбоз икаижьӡомызт. Убри еиԥш иҟоу аҟьамсар иахьа ибарақьаҭушәа иаҳбо ҳалагеит. Аибашьра иалҵуа, абри аҩыза арыцҳара дуӡӡа иалҵуа ауаа арҟәыӷозароуп, амҩа иашахь иқәнаҵозароуп. Ҳара абри амҩа ҳзанымлеит. Рыцҳарас иҟоу абри ауп, ирасҳәо абри ауп, ҳауаажәлар, аҭынч амҩа ианылац азыҳәан, аҳәара раҳҭоит ҳарҭ абыргцәа, аҳәоуеиқәшәара, аихаҵгылара, агәеибабалара, аибачҳара, абри ҳауаажәлар рҿы Анцәа иҟаиҵаат, Анцәа сиҳәо. Аполитика аус аӡбара, азнеишьа амҩақәа рацәаны иамоуп. Аха зегь раасҭа ишәарҭоу, зегь раасҭа алҵшәа ахьцо узымдыруа абри амҩа шьҭаҳхит. Убри амҩа хәыҷык ишәарҭоуп, ҳаԥхьаҟа ҳазхәыцроуп, нас ауаҩы агәынамӡарақәа ыҟоуп, еилкаауп, иахьа аҭагылазаашьа мариаӡам, ҳӡоит, афымца рыгуп, ауаа ачымазаҩра иҟоу ҳбоит, зегьы ҳбоит, аха уи ала иҵегьы ихьанҭахома ҳҭагылазаашьа, еиӷьхома, абри ҳазхәыцроуп. Нас ашықәс ҿыц ашықәс нҵәоит, ишакәхалакгьы ауаа нас рҽазыҟарҵоит, уи ахәыҷқәа азыԥшуп, адуқәагьы азыԥшуп, убри хәыҷык иаргьы аамҭагьы зхәыцтәызар ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар аамҭагьы аҵак амоуп, абри угәы иҭоукуа аныноугӡо. Изыҳәан ара ҳҳәап, уажәы нас еилкаауп, уахьгьы ҳаҳҭқәа роуп, арахьгьы ҳаилаҳхуа уаҩ дҳамаӡам, аха агәынамӡарақәа иҟоу даҽа мҩак ала имҩаԥугар ауеит, даҽакала инаугар ауеит, даҽакала азнеишьа даҽакала иҟазароуп, абри агәаанагара ҳамоуп. Ари ҳа ҳҳәынҭқарра авторитет шьҭнахӡом. Ари ҳа ҳазҿу ҳҳәынҭқарра ҿыц аиҿкаара ҳаҿуп, ҳа ҳмилаҭ хәыҷуп, адунеи зегьы ҳарбоит, ҳахәаԥшуеит. Хәыҷык убри ҳхымҩаԥгашьа раӡаны, ҳаԥхьатәи ҳԥеиԥш ҳазхәыцны, даҽакала иҟоуп, нас ҳәон, даҽа политикак мҩақәа ыҟоуп иҵегь еиҳа иуҭаху ушынаугӡаша, ишноугаша. Рзыҳәан ари угәы ҟазҵо ҳәа акагьы ыҟаӡамызт, иаахтны иуҳәозар, нас изгәаԥхода ари аҩыза, ҳашьцәа еиҿагылоуп дара-дара, аха Анцәа имчала еиҭахгьы жәбома, Анцәа имчала аҟәыӷара аадырԥшит, ибзиан ҳаиԥырҵит, еизыӡырҩит, еизхәыцит. Ҳара иатәаҳамбо уаҩ дҳамаӡам, оппозициа далоума, зегьы пату еиқәҵаны, зегьы ҳаизыӡырҩны ҳхы мҩаԥаҳгалароуп. Ахаангьы ҳара иҳаман, ишԥашәасҳәари, аилибакаара, иҳаԥшаауан амҩа еиҿцәажәара, дасу пату иқәҵан, ҳаҭыр иқәҵан, абри аҩыза атрадициа ҳа иҳамоуп, ҳара ҿыц иаҳдырҵо акагь ҳамаӡам, аха абарҭ џьоукы ҳарҿаԥшны ҳхымҩаԥгара ҳахьалагаз убри хәыҷык иҽеим ҳәа сгәы иаанагоит, уи еилкаауп, нас ауаҩы ииҭаху иҳәар, уи амитинг ҟаиҵар ауеит, зегьы ауеит, аха ҳара ҳқьабз ҳазхәыцроуп, ҳмилаҭ ҳазхәыцроуп, ҳҭоурых ҳазхәыцроуп. Ҳара ҳҳәап, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ҳҳәап, зыҟаӡамкәа, иазымԥшӡакәа ҳҳәап, Киргизиоума, Казахстаноума ирымпыҵаҳаит ахақәиҭра астатус рырҭеит. Ҳара жәдәыртә шаҟа џьабаала ишҳауз, абригь ҳазхәыцроуп, абри пату ақәаҳҵароуп, Анцәа иҳаиҭаз, Анцәа иҳаҭәеишьаз иныҟәаҳгароуп. Убри аԥсуа жәа иалоуп, аԥсуа еилкаара аныҟәгашьа уақәшәаат рҳәоит, изакәызаалакгьы ачымазаҩрагьы аныҟәгашьа уақәшәаат рҳәоит, абри иҳамоу аныҟәгашьа ҳақәшәароуп. Иҟоуп иҵегь амҩақәа иҵоу, нас уи даҽакала ишәҳәозар, иҟан алагалақәа, ҳа ҳазыԥшын абри апарламент ирыдыркылап ҳәа, абри апартиақәа рганахьала хазы иҟарҵо иҟоуп, мажоритарни, пропорциональни, аха илалымҵит, иҟамлеит. Убри ыҟазгьы иҟалап, иаҳа аполитикак хымҩаԥгашьа даҽакала иҟалозгьы, апартиақәа иаҳа иӷәӷәахон, апартиақәа рхатә авторитет ашьҭыхра иазнеиуан, акиуан, даҽакала иҟалон. Иахьа, ну, иахьа абас иҳамоуп, убригь ҳаԥсахроуп, ара зегьы ахәыцроуп, ара ус иаҵан, ааҭ, арҭ, значит, митинг ҟарҵеит, иашаӡам ҳәа. Уи иашаӡам, аха иззыҟарҵазгьы мзызк ыҟазар акәхап. Убри уаҵәы иҟамларц азыҳәан иҟаҳҵари, иарбан шьаҿақәоу иҟаҵару? Абри ҳазхәыцроуп, ҳара ҳҽыҳамшароуп. Анҭи ҳарҭи ҳәа ара Аԥсны аҩыза ҳзыҟаҵаӡом. Ҳара аицлабра зехьынџьара ыҟоуп, аха ҳара мчыла ҳмеицлаблароуп, ҳа ҳаицлаброуп программала, ҳа ҳаицлаблароуп уаҵәтәи даҽакала, хшыҩла. Абриоуп еицлабрас иҟоу, нас дасу игәаанагара имоуп, аха абри ҳекономика шеиӷьаҳтәыша, ҳхәыҷқәа шыҳааӡаша иахьыҟоу жәбоит аҭагылазаашьа, нас иуҳәозар, аинформациатә агрессиа цоит, асоциалтә структурақәа, аресурсқәа рҟынтәи ҳхәыҷқәа абри иазыҟаҵома, абри аинформациа рыдыркылартә, абри зегьынтәарак рлагартә, егьи, ҳаи, иҟаҳҵаша, ҳзызхәыцша даара ирацәоуп. Уи нас абригь ԥышәароуп, абригь ԥышәаран ҳхысит Анцәа имчала ашықәс ҳаԥхьаҟагьы ҳара убри азы аполитикатә культура шьҭаҳхлоуп, ҳаидтәалан ҳаицәажәо, ҳаизааи пату еиқәаҳҵо, ҳаиқәԥо мчыла акәымкәа, абри азы амҩа шьҭаҳхыр, ишьҭаҳхратәгьы ҳауп, иҟазҵогьы ыҟоуп, иназыгӡаша ыҟоуп, аҿар бзиагьы ҳамоуп, аҵарауаа ҳамоуп, аха убырҭ хәыҷык абри аҵарауаа змоу, ҳҳәап, ателевидение ахьгьы инагатәуп. Абра 13 шәнак аҭынақәа ҳарзыӡырҩуан, даҽакала ихәыцуа, ҳәынҭқаррала ихәыцуа, уаҵәтәи Аԥсны аԥеиԥш иазхәыцуа абҩыза ауаагьы даҽакала ахәыцра иалагон. Ус классикала ухәыцуазар, нас ауаҩы иахәҭам ҟазҵаз закәанла ихәҭоу дақәыршәатәуп. Аха иахьа ҳара убыс ҳаишьцылеит. Азакәан ианаҳҭаху ҳхы иаҳархәоит. Закәанла ҳхы мҩаԥаҳгаӡом, абри азакәан анаҳҭаху ҳхы иаҳархәоит, убри даара иаҳԥырхагоуп. Уи иацы иҟалаз, иахьа иҟалаз ус ари шьақәгылеит, абас традицианы ишьақәгылеит. Убригь ԥсахтәуп, иахьатәиала шәасҳәап, амчқәагьы даара амч шыҟаз рхы ддырбеит, иазыҟаҵаны, ну, ишԥабасҳәари, даара иазыҟаҵаны рхы аадырԥшит. Шҳамоу, нас азакәангьы зыхьчо, агьигь зыхьчо шыҟоу дырбеит иаха ишазыҟаҵогьы. Ари аганахьгьы, ну, уҳәар ауеит, нас аӡәы анс ҟаиҵеит, аха ауаа анеизалак, зегьы узаанкылаӡом, раанкылара даара иахьамҭоу, абри еизукаанӡа, абри алҵшәа уазхәыцроуп. Нас, жәбома, иҟалаз аамҭа цеит, ихәлеит, уахынла аӡәы ачаиџьыка даблит, егьи анахь дҟалеит, абри зегьы еилалеит, абри ихәлаанӡа аамҭа мгакәа, амитинг ала хԥа, ԥшьба, хәба рзы еилыргатәын, еицәажәатәын, абри абранӡа ишьҭыхӡамызт. Уи Анцәа имчала еиҭахгьы нас ибзианы ҳаиԥырҵит ҳәа сгәы иаанагон. Аха ушьҭа иазхәыцтәуп, зегьынтәарак ҳа ҳзыхәыцша абри са иахьа исҭаху са стәы ҳәа акәым, ҳара ҳҳәынҭқарра ҳазхәыцуа ҳалагар, уаҵәтәи аԥеиԥш ҳазхәыцуа ҳалагар, зегьы иҵегь ҳхы мҩаԥгаша даҽакала, даҽа мҩак ҳақәнаҵон. Аоппозициеи аҳәынҭқарреи рыбжьара аицәажәарақәа имаҷымкәа даара ицахьеит. Аха макьана акахьы иазааинаганы абри абасоуп, абасоуп иҟаҵатәу ҳәа еибырҳәо ҳәа даргьы егьрымам, ажәларгьы егьраҳауам уи аганахьала. Амала иацы иҟалаз аизара сара, ҳәарас иаҭахузеи, ахәшьа бзиа сзаҭаӡом. Избан? Аҳәынҭқарра аԥҟара ҟанаҵеит, аизара ҟалаӡом, ачымазара шәарҭоуп, ауаа ачымазара рыхьыр ҟалоит ҳәа. Уи иахьа имаҷымкәа рус аҿырԥшыгақәа рацәахеит. Ачара ҟазҵаз уа ауаа чмазцәахеит, аԥсыжра, мыш 40 ашықәс ҟазҵаз ауаа рацәаны ичмазаҩхеит. Ари ҳәарас иаҭахузеи, ауаа реизарагьы ари ашәарҭа ду ацуп, убри аҟынтә ауаа иреиҷаҳар акәын, ауаа ирызхәыцыр акәӡам. Иҟалаӡом аизара ҳәа анырҳәо, иҟалаӡом, уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Аха уи ҳара усыс иҳамаӡам ҳәа ажәлар еизугоит, аха уара уаԥхьа ишьҭоу аҭакԥхықәра абри уазымхәыцӡо? Насгьы абри ҳаԥсынра иазнарҳауома? Ҳаԥсынра ахьӡ иҵегь иҭнагоума, иланарҟәуоу? Аԥсуаа ҳара иахьа Аԥсынрада ҳәынҭқарра ҳамаӡам, абри ҳаиҷаҳарами? Ҳажәлар ргәы иҭоу, рхы иҭоу, ҳажәлар иҭӡыӡаауа иҟоу иахьа хәыҷык абарҭ ишахәҭоу иныҟәаагарами? Ари иҽеиӡам, ас иҟаҳамҵароуп, ас аҳәынҭқарра ҳазныҟәгаӡом. Ари уажә урысшәала иуҳәозар, анархиа ахь ҳагоит, анархиа бзиа лӡом аԥсуаа ҳзыҳәан, ҳажәлар рзыҳәан, аҳәынҭқарра рзыҳәан. Убри аҟынтәи сара сақәӡбоит, ҳәарас иаҭахузеи. Сара излазбо ала, азакәан аҳәынҭқарра иамами, аконституциа амами, уи ҳара ҳзыҳәан ԥҟарроуп, уахыԥар ҟалаӡом, уи ишакәхалакгьы уазнеир ҟалаӡом, убри аҟынтә уи ҳаҭыр ақәҵаны уныҟәароуп, ус акәымкәа ухныҟәгашьа ҽеимхар, ҳәарас иаҭахузеи, амч иннакылароуп ас иҟоу, имарӷьаԥалны иҟоу ауаа. Аха сара абра еиҳарак сгәы иалоу, сгәы зсырхьуа, абри иаха самырцәаӡеит. Аибашьраан аҿар 17-18 шықәса зхыҵуаз Аԥсынра азыҳәан еибашьуан. Рхы еимеигӡаӡеит, ршьа еимеигӡеит, рхы ақәырҵеит Аԥсынра. Ҳара абарҭ ақыҭақәа зегь ҳахьрылсыз иаабоит, ҳаԥсуа ҷкәынцәа, бырфын еиԥш аҷкәынцәа рыла ҭхаха, аҷкәынцәа ԥшӡақәа, аибашьра иагаз. Убарҭ раԥхьа ҳара аҭакԥхықәра ҳзышьҭоуп. Убарҭ ирықәлацәаз иацы инеины ахыбра, Жәлар Реизара ахыбра шьҭаҳхуеит ҳәа автобус иагәҭасуа, ауаа рыгәҭасуа инеи, арахь мыӡӷыми, иабаҟоу абацәа, иабаҟоу анацәа, уара ухәыҷы дабанеиуа, дахьнеиуа дузықәԥои, ус ихы зымҩаԥигои? Ари даараӡа ҳа ҳзыҳәан хьмыӡӷра акәым, ари гәаҟра дуӡӡоуп, ари трагедиоуп ҳажәлар рзыҳәан, абри даараӡа иазхәыцтәуп. Акы, азакәан ишаҳҳәо, аԥҟарра шыҟоу ҳақәныҟәароуп. Ҩба, ԥсуала ҳәа ҳалагозар, пату ақәҵаны, ахьӡ аҭаны, ҳаизаны, ҳаицәажәаны, ҳара иҳадаҳкылоуп аԥҟара, абас ҟаҳҵап, абас ҟаҳҵап. Абри иааҳадаҳкыло зегьы аҳәынҭқарра иахәоит, ҳажәлар ирыхәоит ҳәоуп. Сара исҭахуп, сара исыхәоит ҳәа акәӡам, ус ахәыцра хәарҭаӡам. Уи ҽеиӡам ус иҟоу ахәыцра. Ажәлар рахь ҳхы нарханы, аҳәынҭқаррахь ҳхы нарханы абас ҳаицәажәароуп. Насгьы шәара шәазхәыц, иацы аиҿагылара иҟаз ҳара иахьа иҳамоу амчқәа, абри рыбжьамгылазҭгьы иҟалои? Зынӡак ашьа камҭәозиз, иакәым ҳмыхьуазиз аԥсуаа? Зынӡа ахьмыӡӷ ҳамгозиз адунеи аҿы? Аха уи амч иҟоу иахьа уигьы пату ақәҵатәыми, уа аус зуа ҳаҷкәынцәа ракәӡами, ҳԥацәа ракәӡами, ҳашьцәа ракәӡами, ҳгәылацәа ракәӡами, ҳҭынхацәа ракәӡами, урҭ ԥсуааӡами уа аус зуа, ҳажәлар егьырҭ амилаҭқәагьы ыҟоуп, урҭгьы ҳара ҳҳәынҭқар иатәӡами, урҭгьы ирыхәҭоу пату рықәҵатәыми, иашоуп. Уа ҳара ишаҳҭаху зегьы иаразнакала ицқьакәакәараӡа иҟамзар ҟалап, аха уи ижәбоит ҳара ҳажәлар рҭагылазаашьа, ажәлар ирылҵыз роуп дара уа инеиз. Аӡәы акы игхоит, аӡәы деиӷьхоит, аӡәы деицәахоит, аха убригьы хәыҷы-хәыҷла, ишахәҭоу, азакәан ишаҳәо ала аҭыԥ аҿы инаганы иргылатәуп, амч иҟоу, аҳәынҭқар амч иамоу шмычу ажәлар ирбартә еиԥш. Абас иҟаҵатәуп, абри сара абас ауп сшазхәыцуа. Абри ҳҳәынҭқар хәыҷы, шьала, лаӷырӡыла икәабаны иаҳзаазгаз, убарҭ рхылҵшьҭрақәа ирывагылаз, ирыдгылаз зегьы ачҳара аарԥшны, аҳәынҭқар аргылара ашҟа ҳхы, ҳаԥсы зегь уахь иҳархароуп. Акыр шықәса, акыр шықәса даара изакәымз ала ҳхы мҩаԥаҳгеит. Даараӡа иуадаҩны ауаа рчмазаҩит, зыԥсҭазаара иалҵыз ҟалеит абарҭқәа зегьы ирбаз, ираҳаз. Убас сгәы иаанагоит, иаха сызлахәаԥшуаз ала, сзымгәыӷӡоз, аиаша шәасҳәап, даараӡа аҟәышра аадырԥшит анахьгьы арахьгьы. Иахьцалакгьы, аимак-аиҿакгьы иҟалазаргьы, ауаҩы блала еидтәаланы ианеицәажәо, иахьцалакгьы акаҿы иааиуан. Убарҭқәа зегьы, избашәасҳәари, ҳгәы ҳарҭынчит, ус сгәы иаанагоит, ашықәс ҿыц ҳанҭалалак ашьҭахь, дара леидтәыланы, иахьатәи ҳаиҳабыра, аоппозициа аиҳабыра еидтәыланы, гәаартыла, мчыла акымзар ҟалараны иҟаӡам, мчыла ианакәызаалак иҟамлаӡацт ибзиоу. Азхәыцра аҭаны, аамсҭашәала анахьгьы арахьгьы рхы мҩаԥганы акаҿы иааироуп. Сара сызлахәаԥшуала, нас, Арӡынба убас иҳәеит, нас еиқәиԥхьаӡон еибаҳҳәаз, ашықәс ҿыц аан ҳаидтәалан иҳаӡбқәа шаҳа акык, ҩбак, хԥа, ԥшьба ихиҳәоз. Убас иҳәеит, иахьа ииашамкәа зхы мҩаԥызгаз убарҭ рызынтәыкгьы акымзарак, избасҳәари, иааныжьтәуп ҳәа. Сара иахьынӡа еилыскаауа, уи аоппозициагьы ҳаиҳабы иарбанзаалак аӡәгьы иҭахӡам иакәым акы алҵыр. Аимак-аиҿак ахьыҟало ианакәызаалакгьы даара угәуҽанызароуп. Убри агәынҽанызара ҟаҵаны, иахьцалакгьы ииашамкәа зхы мҩаԥызгаз убарҭгьы лахь рырҭароуп, анахьгьы арахьгьы. Избанзар, лахь зрымҭо аус цәгьа ҟазҵо ианакәызаалакгьы нас иаҳагьы еицәаханы иааҳԥылоит. Азакәангьы, хымԥада, иаҭаху ишьақәыргылатәуп, изаҭаху еиԥш. Иакәым ҟазҵаз, изҳәаз инаркны зегьы лахь рыҭатәуп. Уи аҳәынҭқарра аргылара акәым, аҩнаҭаҿгьы иҳамдыруеи изыҟоу? Убри азыҳәан лахь иарбанзаалакгьы игәамҵны ицәажәаз инаркны иҟалаӡом. Ари ҳара ҳажәла ҳара ҳазмаҷу ала, абасҟак аџьабаа, шәышықәсыла аџьабаа баны иахьа уажәраанӡа ҳанааи, еиҳагьы еиӷьны ҳабацәа, урҭ рабацәа рышьҭа ҳақәлозар, ҳхы иашаны имҩаԥаҳгароуп. Иарбанзаалакгьы иакәымкәа зхы мҩаԥызгаз идыруазароуп иқәнагоу дзақәшәо. Агьырахь, аиҳабырагьы иахьа иҟоу, аиҳабыра иахьа иҟоуп, аха уаҵәы даҽаџьоук мааихуеи, абарҭ абиԥарақәа иддырбои? Убарҭгьы дара аицәажәара аҭахуп. Иааԥымҟьаӡакәа аицәажәара, аибабара, абри ауаа еизганы, уи мчыла ҳанаканҵошәа, араканҵошәа, зегьы иқәгыланы ицәажәо уигьы иашаӡам. Ицәажәогьы ихы идыруазароуп. Аиҳабы, аоппозициа аиҳабы идыруазароуп иахьа ажәа зыҭатәу. Иарбанзаалакгьы зхы-зыԥсы ԥхасҭазтәхьоу, уи иааигәара дааимышьҭроуп. На самом деле очень нервничаю, потому что я видела, что там большинство молодёжь. Мы испортили молодёжь, это моё мнение. У нас есть хорошая молодёжь, мы это говорим, но, по-моему, я уже так вижу, что их меньше. Потому что вчера была масса, которую я не ожидала, и все молодые. Я даже скажу, что я голос одного из лидеров, претендентов, его руку очень даже узнала в кадре. Они тоже там стояли, наблюдали. Я считаю, что это очень неправильно, потому что оно подрывает нас везде. Я просто даже возьму один случай, где я написала, что боюсь как бы, ну, напрасные жертвы, и мне бывший мой друг грузин написал: «Я часто вижу, что ты пишешь, что напрасные жертвы, что у вас там происходит?» За нами все следят, за нашим любым поступком, словом. Мы уже ни на что не смотрим, всё, ничего святого нет, я так считаю. И если вот так будет продолжаться, я на самом деле считаю, что мой брат, а их ещё много, напрасно они погибли, другой инвалид. Господи, за что мы угробили ребят? Они же другое будущее хотели нам. Я считаю, что мы, старшие, тоже их запутали немножко, ветераны, потому что ветераны, которые разделились, я не понимаю, у нас должна была быть единая политика вообще, и идеологии, видимо, у нас какой-то нету, что ли. Мы чему-то не научили всех молодых, послевоенных. Приходили и говорили, как это так, там, я не знаю, что-то дымовое, какие-то средства применили. Но в конце-то концов, если мы внушить не можем, что мы единый народ, у нас тут нету столько народностей, чтобы вот так разделяться, и такого количества нет. Мы должны быть единые. Но если мы это не понимаем, если мы теперь решили, что надо каждый год, 2 года, 5 лет всё время силой что-то захватывать, тогда я считаю, что наши органы, они немножко лояльные, что ли? Как это, какое слово подобрать? Всё-таки я считаю, что если кто-то подрывает нашу государственность, то надо уже применять какие-то силы. И не нужно вот это абхазский менталитет говорить, что мы все друг друга знаем. Если мы все... Я, например, много чего хочу сказать, но я считаюсь. Вот там кто-то мне не нравится, но я, может, его брата уважаю, его там какого-то члена семьи, мы дружим. Я с этим считаюсь. Мы все должны научиться считаться с этим. И вообще я считаю, что молодёжь немножко перестала уважать старших тоже. Ну, если старший призывает: «Иди, вооружись», куда-то, конечно, как он будет нас уважать, хотя это, может, кому-то очень удобно. Вот мы уже так разделились, хаджимбисты, багапшисты, это всё прекратить. Нам надо найти, наверное, третьего, независимого. И не нужно, чтобы он приходил, ломал двери, кто-то его приводил, потом он должен себя и окружить этими. Тот, который идёт с тобой ломать двери, я думаю, что он потом в чём-то в другом подведёт, потому что это уже в характер вкладывается, оно, может, и вложено, потому что не каждый тоже решится. Мы, во-первых, ломаем своё имущество. Мало того, что мы после войны свой город ограбили, теперь мы ломаем, для нас это просто стало. Вот эти автобусы, я вчера смотрела, детей возят, людей возят. Кто-то нам его как гуманитарную помощь даёт, а мы берём так спокойно всё, ломаем, жгём. Ну что это такое? Мы не ценим своё. Если ты своё не ценишь, то что ты чужое будешь ценить, что ли? Я такой подход вижу. Что нужно сделать? Я считаю, что нам надо очень работать на телевидении, везде. Прекратить вот эта оппозиция, власть говорить, а просто внушать людям на самом деле, что мы единые должны быть. Если кто-то мешает, пускай это будет мой брат, надо, значит, его отстранить. Всё. И вытаскивать нормальные, здоровые силы.